na katedrę. Filmować Na cokolwiek. Holandię. O, tam jest katedra Mainz. Obok Holandia, wiatraki słynne. Tam gdzieś jest Holandia, ale nie, ta kamera słabo ściąga. Ale go się widać. Nie obejmujmy ta kamera. Ha, ha, ha. Ale śmiech, bo się zawstydzę. Tu mnie zbliżenie zrobić czy tu? A ściągnąć coś? Nalegasz? Żeby wyraźniej było. Nalegasz? No właśnie jakoś niewyraźnie cię widzę. Dobra, starczy, bo klisza mi się skończy. O, kwiatki Gosi, antena Andrzeja, termometr, też cyganin, Gosia się udukała, psuja przyszedł. I co powiesz, Tobias? Może się wrócę, może nie. Nogi. Chcę oglądać twoje nogi. Taka zadowolona? Opowiadaj. Smoczka wyrzuć, właśnie teraz, zawleczka, nie tam jakieś tam. Pokaż, jak robisz brawo, zrób brawo. Zrób brawo. O, właśnie. Słyszałem, że ładnie brawo robisz. Tam to zrób. Najpierw się musi puścić, nie? Natomiast nie jestem odpuszczania się. Cicho, coś może derwę, coś popsuje, coś się uda popsuć. Pełna radocha. Gdzie się wspinasz? Ciężko. Ciężka dupa. Jest, udało się, jest. Of course, natural jawohl. A teraz brawo zrób, no. Brawo, jak ładnie przełoż, no. Brawo, ale ładnie. Kto tu rządzi? Kto tu rządzi? A jaki jesteś duży? Pokaż, jaki jesteś duży? Taki duży. No, taki duży jesteś, co? Nie? Tak? Co to jest? Koszulka od taty. Taty koszulka. Tak? No, fajne? Co to jest? Co to jest? Kamera. Co mówisz? Co? Jeszcze raz? A pomachaj do babci. A zrób tak. Babci pomachaj. Ładnie. No pewnie, nie tam. Kichać. Już machał wszystkim po kolei, nie? Siadaj, chłopak, siadaj. Siadaj.
Co, co? Co, co? Chodź, idziemy do mamy. Idziemy do mamy. Idziemy do mamy? Chodź. Chodź. Bach zrobisz? Bach zrobisz? Chodź. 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 Nie idziesz?